Türкия халыкара бизнес арналыгы бара. Сара сиктерендә ШОС һәм БРИКС илләренең 4нче урта һәм кесе эшкуарлык форумы үтте. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы эшкуар Гөлсәсек Алибаева. Гөлсәсек Кадировна һаумыгыз. Шулай итеп, форумдан тәэсиратларыгыз нинди, нисек быелгы программа һезгә? Быелгы программа бик окшаны, үзенчәлекле булды. Элеккеләрдән нык айырыла, чөнки безнең хүз кулланышында онлайн, офлайн дигән хүзләр барлыкка килде бит инде һәм конференц кимәлдә күп катнашучылар булды. Сит-илдәрдән дә кунактар булды, сит-төбәкләрдән Рәсәйдән әз булды. Чөнки пандемия булгач, улар онлайн форматта катнаштылар. Элекке елларда килгән эшкуарларда күрмәнем, яңалар, яшьтәр кигәннәр ине. Һәм сит-илдәр менән шулай ук онлайн бәйләнешләр булгандыр. Нинди кызыклы спикерлар, гомумән нинди кызыклы майдансыктарны күзәттегез? 2 секцияла хатын-кызлар буенча катнаштым. Онда Юнида оешмаһынан булдылар һәм Вероника Пешкова матур гына безгә Осталык дәресләре күрһәтте дип әйтәм. Осталык дәресләре элеккесә булманы, хәзер бөтенесе шулай корылган бит инде. Ултырып кына һөйләйбез, аңлатабыз, күрһәтәбез. Социаль дистанцияны тотабыз. Шулай барды инде. Хатын-кыз эшкуарлыгы темасына мин ныграк тыңланым инде, чөнки үзем хатын-кыз буларак әйтеп үтелде. Хатын-кыз бик хыгылмалы булгас, уның эше һәйбәтрәк бара. Менә шундай катмарлы ситуацияларда, шундай ситуацияларда пандемия осырында ла хатын-кызларның предприятиелары ябылмаган. 43% Рәсәйдә хатын-кыз бизнесты алып барусы булып тора. Хаклап алып калган бу пандемия осырында. Әйткәндәй, пандемия дигәндән ел бик үзенчәлекле башланып китте. Ел башынан эшкуарлар тулы изоляцияга китте. Бу осырды һез нисек үткәрдегез? 2 ай эшкә сыга алманык бит инде, яраманы. Эшчеләр өйдә булдылар, һәр кемгә кыен булды. Мин июньгә тиклем курыккайным. Без ябылып кына куймаһак ярар ине, битеп куймаһак ярар ине дип, шул хәтлем кыен авыр 2 ай булды. Адактан июнь башлангайны, шул мөрәҗәгатьләр башланды бит инде, заявкалар. Күңелгә рәхәт булып китте, Аллага шөкер. Без югалтманык дип әйтергә була. Үзебезнең клиентларыбызды һәм киресенчә башка өлкәләрдән күбрәк безгә мөрәҗәгатьләр күбрәк килде инде. Кайсы өлкәләрдән һезгә мөрәҗәгать иттеләр? Мәскәү өлкәһеннән, Санкт-Петербург өлкәһеннән, күрше өлкәләрдән, менә Оренбур, Татарстандан, Силәбенән күпләп килә башланылар. Үзләре килеп алып китәләр. Арзан гына әйберделәр, килеп алып китәләр. Уларга кирәк. Һез улар белән быел тәүгә таныштыгызмы? Күптәре менән тәүгә таныштык. Менә 40% яңа клиентлар барлыкка килде. Бу нимәгә бәйле икән? Бу безнең арзан хакка эшләүебезгә бәйле дип уйлыйм. Ягъни Мәскәү янындагы калалар арзанракка продукция итештерүсе эзләп һезгә мөрәҗәгать иттеләр. Танышлыктар ничек булдырылган, һәм кайдан беләләр һезгә? Мин аңлап итмәйм, кайдан белгәннәрен, бер-бере аша. Менә әлеге шундай заманда яшәйбез бит инде, мәгълүмат тиз генә барып итәләр инде. Кайдан нимә алырга икән? Рекомендациялар ярдәмендә мөгаен. Чөнки нефтчеләр бер-бере менән аралаша. Мостар төзү буенча тоже күп кенә мөрәҗәгатьләр булды бит инде. Уларда бер-бере менән аралаша. Шулай итеп, без быел Якутияга ла, Уренгойга ла барып еттик дип әйтергә була, чөнки улар безгә заказдар бирәләр. Аллага шөкер. Бuna пандемияның һеҙҙең өсөн шундай ыңғай булган, һеҙ яңы клиенттар тапҡанһығыҙ. Әммә 2 ай һеҙ бик аптырашта булғанһығыҙ. Бuna нисектер депрессияға бирелмәҫ өсөн күп кенә эшҡыуарҙар был осорҙа ирекмәндәргә ҡушылды, медицина хеҙмәткәрҙәренә ярҙам итте. Ғөмүмән бына ошо 2 айҙы Башҡортостандың эшҡыуарҙары, урта һәм кесе эшҡыуарҙары нисек үткәрҙе? Һеҙ үҙ-ара аралашып торҙоғоҙмо? Без үҙ-ара аралашып торҙоҡ. Опора Россияла ойошмаһында торғанға микән, аҙнаһына 5 тапҡыр тип әйтһәм дә була, көндә
онлайн конференциялар, форумдар болып тұрды. Бізге шул зур ярдам булды инде. Волонтерлыкка киттеләр күбеһе, вакытлы саат инеләр, сөнки тик ултырып булмай, кайдалар кемдер нимә менәндер шөгыльләнергә тиеш, кемдер укырга китте. Мин үзем дә уйлап алгайым, әллә бер ергә укырга барыргамы дип, онлайн укырга инде. Уку бер вакытта ла һуң түгел. Шуга менә әле безнең шул Опор Россия төрле укулар оештырып тора. Аллага шөкер, һәр береһендә катнашып укып алабыз. Эшкуарларга булган ярдәм сараларын кулланманыгыз димәк. Без куллана алманык, сөнки налогты вакытында түләргә кирәк диләр бит инде. Безнең анда әз генә тиеш булганбыз да, менә аңлатып үткем килә, налогты вакытында түләргә кирәк. Налогты вакытында түләмәһәгез, ярдәм булмаячак дәүләттән. Ярдәм булган өчен һәрбер дәүләттең әйткәнен үтәп барырга кирәктер. Аллага шөкер, үз көсебез менән йөреп сыктык, сыгып киләбез. Һәм бына бүгенге сара, бүген бизнес атналыгы, халыкара бизнес атналыгы ябыла, һуңгы көне, йома көндә. Ошо ниндидер йомгак сараһы ла ел буена башкарылган һеҙҙең эштәрегеҙҙең, һеҙҙең эшмәкәрлектең, шулай бит. Гомумән нисек баһалайһығыҙ бына ошо ел буена Башҡортостан эшҡыуарҙары нисек эшләне һәм бүген улар нисек аралаша? Моғайын тәүгә аралашаһығыҙҙыр. Йәнле аралашыу тәүгә. Йәнләр аралашыу офлайн дип атала инде. Тәүгә аралаштык, шул хәтлем рәхәт булды. Маскала булуга карамастан, һәр беребез күҙҙәренә карап кына бер-беребеҙҙе таныныҡ. Бик кәрәк ине менә беҙгә ошондай офлайн аралашыу. Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙә лә кесе һәм урта эшҡыуарҙарҙы экспортҡа йәлеп итеү йүнәлешендә байтаҡ ҡына программалар эшләй, милли проект та бар был йәһәттән эшләп килә. Бына был халыҡара бизнес форумында эшҡыуарҙар үҙҙәренә ниндәйҙер танышлыҡтар булдыра алдымы, аралашыуҙар булдымы? Танышлыҡтар, аралашыуҙар була. Бына бөгөн экспорт тураһында шул темаға арналған мероприятиялар бара инде секцияларда. Бүгінгі көндә лә менә сәғат 8-гә тиклем дауам итәсәк бөтөн мероприятиялар. Тәүге көнөн әҙерәк әйтеп үтеп китәйемме, нимәләр булғанын. Бездә беренсе тапҡыр менә шундай матур башҡорт этник кейемдәре менән заманса кейемдәр шулай эшләнде, стилләштерелгән коллаборация дип атала инде. Коллаборация менән кейемдәр күргәҙмәһе булды. Бик матур килеп сыҡты тип әйтергә була. Беренсе булғас әҙерәк булалыр инде анда, етешһеҙлектәре лә әҙерәк булды. Беҙҙең башҡорт шундай стилендәге кейемдәр бик матур күренә икән хәҙерге заман кейемдәре менән. Ағиҙел берекмәһе тәҙрәле юрталар эшләүгә тотонған. Оҙаҡламай ул һатыуҙа буласаҡ тине. Иҙәндәре йылытыла. Однокомнатный бер бүлмәле квартира һымаҡ буласаҡ тип Гүзәл Кәримова әйтеп үтте инде. Пленар ултырышта ниндәй ҡарарҙар ҡабул ителгән, шул хаҡта ла һөйләп үтһәгеҙ ине. Ради Фәрит улы, менә медицина өлкәһендә лә беҙҙең быйылғы йылда ҙур ҡаҙаныштар булыуы тураһында һөйләп үтте. Беҙҙең проект буйынса башҡа республикаларҙа, өлкәләрҙә лә менә ошондай медицина ҡорамалдары менән йыһазландырылған, ошондай төҙөлөштә башҡа өлкәләрҙә лә беҙҙең проект буйынса төҙөүҙәр тураһында әйтеп үтте. Был инфекцион үҙәк буйынса. Инфекцион үҙәк буйынса. Эшҡыуарҙар өсөн ниндәйҙер уңайлыҡтар булдырыу тураһында, бәйләнеш уңайлыҡтары булдырыу тураһында ниндәйҙер ҡарарҙар булдымы? Шул күмәртәләп бүлеп һатыу үҙәген ойошторолдо һәм шуны Ҡаҙағстанда тип билдәләнде һәм Ҡаҙағстанда Башҡортостандың вәкиллеге асылыуы тураһында әйтелде. Йәш эшҡыуарҙар өсөн, йәштәр өсөн ниндәйҙер яңылыҡтар булдымы был форумда? Йәштәр өсөн беренсе Рәсәй һәм Үзбәкстан форумы булып үтте. 2 йыл элек беҙ Үзбәкстанға барып ҡайтҡайныҡ. 85 кеше бизнесмендан торған, 85 эшҡыуарҙан торған делегация менән 5 көн буйы шул бизнес аҙналығында ҡатнашып ҡайтҡайныҡ. Анда менә үҙебеҙгә кәрәкле күп кенә
бизнес эшләрен оештыру Тәҗрибә алдыгыз. тәҗрибә алып кайткайнык. Менә быел яшьтәр килде инде безгә. Димәк, бүген эшкуарлар заман талапларына яраклаша, онлайн форматта ла эшләй, интернетта ла эшләй һәм киләсәккә өмет белән карайһыгыз. Дәүләт тарафынан без игътибар һәм ярдәм тоябыз. Безгә киләсәккә ышаныстар тудыра. Менә шундый матур мероприятияләр булуы. Һәм дәртләнеп, артабан һәргә эшләргә калашлый. Артабан эшләргә генә кала инде. Уңышлар теләйбез һәргә. Рәхмәт. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт һаулыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, эшкуар Гөлсәсәк Алибаеваман Өфөләге халыкара бизнес атналыгы сектәрендә үткән ШОС һәм БРИКС илләренең урта һәм кесе эшкуарлык форумы турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.